Asiphinde nethi uvuke kwakho ngokucayi ugqoke isuti okanye isuti emnyama okanye ugqoke whatever uhambe uye enkonzweni yabavangeli ungezi namntu ikhazi uba utheni file umoya oyingcwele wawufike emntwini umenza lo muntu afane noThixo awukwazi ukufana noThixo ongumsindisi wena ungasindisi le nto uba ungasindisi bani yinto yobana awukho jonga kumele ukhona abantu esihamba nabo kule nkonzo yethu esihamba nabo osihamba nje bangaphi na osihamba nje That means uba ungumvangeli okanye ungumkhozi kwinkonzo yabapostile abanishumela mbini ongasikuphiyo izishumi senyama imali u-10% waleminayo awuhambi nazo and umphefumlo wakho awunawusindi le nto isindisa umphefumlo ngumthetho Langahlalanga emthethweni kaThixo umphefumlo wakho uyatshabalala uyeka ufeni because le nto ekubulalayo kukwenza ukuthanda kwakho sivele bana wethu iyavana ne iyavana umuntu umoya oyingcwele sikubona ngale nto uhlala emthethweni uThixo akubekele wona Ubanga basithi apha enkonzweni ukhusha isishumi so sibuza unicela into abana andisebenzi nathi asiqashi hayi khona into layo mana nibize ukuqasha apha enkonzweni hayi ukhona umuntu wakuthiwa makaze enkonzweni uzothola umsebenzi apha kasibizwa sabizwe uzokhonzela imiphefumulo yethu kwathiwa u-science 4 owokuqala umthetho ukukhipha ishumi susicela into yobana usebenzi nathi asiqashi bakho okanye ndikhulume kanti ishumi asikhutshwa ngumuntu osebenzayo sikhutshwa ngumuntu odlayo awukanti ndithethe raf kakhulu ndabona izishumi sikhutshwa ngumuntu otheni awuthini ayikhona usiqala yona because into esikubizela yona apha ukusindisa umphefumulo wakho asizange ukondla asizangondla wena usicela le sicela yona nanto namke ngithatha intweni nathi asithatha intweni into esiyaziyo phaa yinto yobana unomphefumulo ofuna usindiswa then ufuna usindisa umphefumulo into yokuqala isishumi senyanga sidiniwe le nto okhokhelwa ngamakhosi
into kuwe. Akubeka umpheki. Mhlekazi, akuthiwa yamkela impheki. Andithi? Uthi umpostile ndiyayifaka. Understand? Le uyayithini? Into efakwayo ke ndiyayifaka. Ayinandaba le nto ubana wena uyafuna noma awufuni. Yena mntu wenzayo uyakufaka. Asibani? Bakwindaba yomoya oyingcwele sifika isandla sithi yamkela wena. Dependa kuwe yamkela umoya ayithi ndiyawufaka. And before I see that, put more in where I was standing here. Where's it going? It comes, it doesn't, it comes, it's water. I go away. It doesn't, it has, I go away. Ningahlala apha kule nkonzo. Nimane nicinga kwama ninomolo ingcwele. Kuba nikhayisela olasika ngakhe. Ozondi. Ngento eningenayo nani. No, lalela umuntu othwasayo ngiyakwazi uthwasa le. Kuba nomoya wokuthwasa ndithi akazichazi uba abantu bayathwasa. No. There is chazayo uma uhamchaza when umoya oyingcwele wabe usanda kunkosile le nto ithethayo zindaba ezingahleli. Asizwaza la. Ishumi zantoni? Ishumi zantoni? Ukhokhelwa ngumveleli ongakhuphi ishumi senyama. It means kukhona usathane ohamba phambi kwakhe. Into enayo usathane unegama abizwa ngalo kuthiwa ngumveleli. Igama likasathane ngukukhokheleyo ngudistrict. Igama lakhe losathane okukhokheleyo ngumdikoni. Umbona ngale nto uba ngusathane ngale nto ongezile okayise uthixo. Nakholwayo nje nawamkelana umoya ongcwele. Nawamkela umoya ongcwele simbona ngokungakhuleki. Simbona ngokuthini? Ngoba umoya oyingcwele sawamkelayo uyisisombululo ezimpilweni zethu. Iwe yoqhubeka ngayo nakule nkonzo yomvalelo ufuna uqhubekile. Hayi nje namhlanje uzophuma uqhubekile yo. Yima umbuzo uthi uba ngaba unawo umthuthuzile ongumoya oyingcwele pho yintoni ukukhubayo? Ukhubeka kamndawoni. Why uthanda izinto uba zenziwe your own style, your own way? Ube izinto ufeka zenziwa ngale ndlela ofuna ngayo. Yayibona le nkonzo seyatshintsha, utshintsha ngqondo, utshintshe wena. Asibhala leyo. Akho nkonzo itshintshileyo, akho nkonzo ixakekileyo. Uwe uxakekileyo. Uzubuza ubana njengoba bengumvulo mthikoni sesibesimiselo besikhona besixakekisile ngomvulo usungayehlanga nabazali bakhe. Akangeniye umbuzo uthi njengoba ukhokhela abantu okanye njengoba kwifowuni leya kukhona abantu abayi-100 bangapho bashumayezeleyo kule fowuni yakho. Omakhelwane bakho bangapho abahamba lenkonzo ukhonza kuyo. Ake kusendaweni yakho uba ungashumayezeleyo abantu. Ishumi senyama. Sizwene madoda? Sizwene ne? Kela singeneni kwesi sibopho esithi ukusukela kule nkonzo yomvangeli ubungekayiqali le nesishumi senyama uyiqala. Otherwise ukuyiyeka kwakho uthatha mawuzi oba uthi don't count you. We literally count you out. Nathi asihambi nawe. Yiboneni awunakohlulwa ngabantu bebhola. Abantu abajoyina iklabhu yebhola, supporters club ubhatala ijoining fees, membership fees.
ye-supporters club. You can't join an organization ufuna uyirana without money. Why ngithetha khada ne? Isho lafu kakhulu. I-supporters club, Chiefs, membership ye-supporters club ye-Chiefs, you pay. Xa ufika enkonzweni uyakhalaza. Ukhalazela kwalothi umnye ofuna ukubusisa, akugadela abantwana, akugadela umfazi, akugadela umsebenzi, lothixo omnye xa jonga ayikho lento engathi izinto zawufuna uthixo uhlangana naye esibhakabhakeni. Akukho thixo uhlangana naye kwenye indawo, uhlangana naye esemntwini. Xa uyalinda ne ayiyasidla ayiyasidla imali iyabizwa ecaweni. Uzawuyapha apho ingazobizwa khona. Ngoba noba uyayiyeka inkonzo ungayikhuphi imali enkonzweni, uzoyikhupha kuzangoma. Hayi.